Daytoyen ti innak inararapaan napudno nga ayatin paay mo kaniya nalawang nga taaw tinta nagbaetan saan nga isutlaped asangalen tani ayan sabay tadumteng daytoy a mensahe ay ayaten ka biag ko iyag nanayon ikarit asiksikan tulaeng ay ayaten inggat tong pagtanem sikalaeng biag ko awan sa bali ag may saka mauyos man to'y biyag mamati ka kumaganiya ko biyag ko ay ayaten ka ipadpatek ka tinapudno